Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعد أما بعد. أيتها الطالبات المحبوبات، كيف أصبحتن جميعا يا بنات؟ كيف حالكن جميعا في هذا الصباح؟ نعم، أرجو لكن لعلكن بخير وصحة عافية، بخير وصحة تامة، بخير وصحة جيدة، ولعل الله أن يسهل لنا الأمر. نعم يا بنات، وأتمنى أن نكون جميعا أن تحضرن في هذه المجموعة، أن تحضرن في هذه المجموعة بالحماسة، يعني بالجهود. أيوة، تمام يا بنات. نبدأ بالقراءة هذه الدعاء، يعني اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أيوة، سنستمر درسنا يعني في موضوع الجديد في صفحة عفوا يا بنات، في الدرس 33 يعني تدريبات. أولا سنجيب التدريبات كلها تدريبات، ثم سنستمر إلى الدرس الجديد. نعم، مباشرة إلى التدريب الثاني. التدريب الثاني، املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. أولا كتب أخي نقطة. كتب أخي كثيرة. أيوة، كتب أخي كثيرة. الثاني مريم تأخذ ماذا يا بنات؟ تأخذ ريالا من والدتها. ثالث أصدقاء حسن نقطة. أيوة، كثير. ماذا؟ كثير. لماذا كثير يا أستاذة؟ ليس كثيرة، لأن كثير يدل على الجمع. أيوة، يدل على الجمع. وأصدقاء جمع من صديق. اكتبنا في دفتركن ماذا؟ اكتبنا في دفتركن أصدقاء يعني جمع من صديق، وكثيرون يعني يدل على الجمع، جمع مذكر السالم. أيوة، سنستمر إلى رقم الرابع. والدي يشتري نقطة كل سنة. يشتري ماذا؟ يشتري حقيبة.
والدي يشتري حقيبة كل سنة. أيوة. خامس أملك قلما كبيرا في البيت، يعني عندي قلما كبيرا، يعني أملك بمعنى عندي. أيوة. my pen. أيوة my pen kepunyaan. Amliku أو عندي قلما كبيرا في البيت. الثالث التدريب الثالث رتب الكلمات الآتية لتكون جملا مفيدة. الرقم الأول فاطمة الرسائل أوقات تكتب الفراغ في. ماذا يا بنات؟ أيوة تكتب فاطمة الرسائل في أوقات الفراغ. ماذا؟ تكتب فاطمة الرسائل في أوقات الفراغ. أيوة بمعنى ماذا؟ فاطمة تكتب فاطمة الرسائل في الفراغ، في أوقات الفراغ. الفراغ أيوة بمعنى الخالية، في الوقت الخالية. ثاني أحمد ريالا عمه يوم يأخذ من كل. أيوة ماذا يا بنات؟ يأخذ أحمد من عمه ريالا كل يوم. الثالث شهرين المدير حقيبة يشتري جديدة كل. ماذا؟ يشتري المدير حقيبة جديدة كل شهر. يشتري المدير حقيبة جديدة كل شهر. سميرة النظافة جائزة تحصل على المدرسة في. ماذا؟ سميرة تحصل. سميرة أيوة اسم المؤنث، اسم للإنسان التي مؤنث. سميرة تحصل على جائزة النظافة في المدرسة. جائزة النظافة على المدرسة في المدرسة. خامس صديقي إسحاق الشهري سأزور القادم في. سأزور صديقي إسحاق في الشهر القادم. Sa'azuru sadiqi Ishaq, aku akan mengunjungi saudaraku, temanku bernama Ishaq, fi syahril qadim, di bulan depan. Tamam. Al-thalith الرابع يا بنات استبدل كما في المثال. هم يكتبون له أيضا. هم يكتبون له. المثال هم يكتبون لها أيضا. نبدل من هو إلى هي. إذن هي ماذا يا بنات؟ لها. له للمذكر ويدل على الضمير هو، ولها على الضمير هي. وأنت كيف يا أستاذة؟ كيف؟ تمام. هم يكتبون لها. هم يكتبون ليس لها يا أستاذة، لأن هنا أنت، ونبدل إلى الضمير أنت يا أستاذة. تمام. هم يكتبون لك. لماذا لك يا أستاذة؟ لأن كف هنا لك يدل على الضمير أنت، وهذا يعني ضمير متصل. هم يكتبون لك أيضا. أنت هم يكتبون لك أيضا. هم يكتبون لي أيضا. هما ماذا؟ هم يكتبون لهما أيضا. أيوة بمعنى ماذا يا أستاذة؟ ما معنى هذا يا أستاذة؟ هم يكتبون لها أيضا.
mereka menulis, mereka menulis untuk dia, laha, untuk dia, kepemilikan. Untuk siapa ini ditulis? Untuk dia juga. Hum yaktubuna laha aidan. Mereka menulis untuk dia juga, untuk si perempuan itu juga, begitu. Nah, kalau anta, misal ustazah ngomong sama ustadz, kata, naam, anta yadullu ala dhamir mudzakkar, atau ustazah atakallam ma'a akhi fil bait, yani hum yani ماذا مثلا hum huna, misalnya hum ini menunjukkan kepada ustadz, begitu ya, ustadz yang mengajari ustazah, misalnya begitu. Maka ustazah ngomong ke adik ustazah, hum yaktubuna laka aidan. Mereka itu, ustadz itu juga menuliskan untuk kamu juga, Dek. Begitu. Paham ya artinya, maksudnya apa ini? Nah, lalu kita lanjut. Huma, hatta huma, hum yaktubuna lahuma aidan. Mereka menuliskan untuk kamu berdua juga. Laisa untuk mereka berdua. Huma yadullu ala mereka berdua. Ghaib. Al-khamis, hum yaktubuna lahum aidan. Hunna hum yaktubuna lahunna aidan. Kita tinggal menambahkan setelah laha, setelah lahuna, tinggal tambahkan apa yang diperintahkan. Misal ke anta itu kata ganti kepemilikannya itu kaf, ka, berbaris kasrah, berbaris fathah. Idzan anti berbaris kasrah, ki. Ana li, habis la ada ya, li. Misalnya hadza kitabi, buku saya. Au hadza qalami, ini pulpenku. Misal hadhihi hadza baiti, hadhihi usrati. Nah, ini keluargaku, ini keluarga saya, kepemilikan untuk saya. Huma lahuma, hum lahum, hunna lahunna. Nahnu madza yusadah? La nahnu, laisa la nahnu, laisa la nahnu. Bal madza yusadah? Lakin madza ustadzah? Hum yaktubuna lana. Lana. إذن يدل على الضمير نحن ماذا؟ لنا. وهو يرجع إلى المثال. هم يكتبون له أيضا. تمام يا بنات. بقي كم دقائق؟ كثير. وسنستمر إلى درس الجديد، يعني الدرس 34. مراجعة يعني. وانظرنا إلى التدريب أولا. هذا للمدرس أو مدرسة، وهذا ليس الواجب يا بنات، لأن ini pertanyaannya untuk guru. Hal anta mudarris? Naam. Hal anta mudarrisah? Naam, ana mudarrisah. Aina tadrus? أنا أدرس في الجامعة في المعهد اللغة العربية والإسلامية بميدان. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية. لماذا تدرس اللغة العربية؟ لأن اللغة العربية هذه اللغة مهمة جدا في الدنيا والآخرة. لأن اللغة العربية هذه اللغة الجنة، وهذه اللغة ماذا يا بنات؟ هذه اللغة القرآن الكريم، وهذا ماذا؟ لغة جميلة جدا عظيمة جدا ما شاء الله. هل تتحدث العربية جيدا؟ نعم، أتحدث العربية جيدا ما شاء الله. هل تسكن بعيدا عن المدرسة؟
لا أيوه نعم أسكن بعيدا عن المدرسة ليس قريبا. كيف تذهب إلى المدرسة؟ أذهب إلى المدرسة يعني ماذا؟ ليس بالقطار لكن بدرجة نارية. درجة نارية. كيف تذهب؟ أيوة خلاص. في كم ساعة تصل إلى المدرسة؟ أيوة تصل إلى المدرسة في الساعة 7 تماما في الصباح. ما هوايتك؟ هوايتي كثير. أولا يعني الطبخ في المطبخ وقراءة الكتب، وماذا أيضا وأريد وأحب جدا جدا رحلة. أحب جدا جدا رحلة يعني saya tuh suka jalan-jalan karena dengan jalan-jalan bisa merefresh otak, menenangkan pikiran, dan ya Ustaz rasa seperti itu. وكثير أيضا نعم Ustazah suka membaca, suka mengarang juga, maksudnya menulis-nulis seperti Ustazah suka sastra, baik itu sastra Indonesia atau sastra Arab. Ustazah suka, maksudnya menulis karangan-karangan seperti itu saya suka. Aiyah, kam kitaban tashtari kulla sanah. Masya Allah. Kulla sanah, setiap tahunnya Ustazah itu membeli buku sebanyak apa ya? Kemungkinan sudah membeli buku sebanyak 5 di setiap tahunnya. Masya Allah. Tamam. Atsani is'al jaraka. Tanyalah yang di sampingmu. Misal Antuna lagi di kelas nih, ya kan? Antuna duduknya dengan siapa nih di kelas? Misalnya si di kelas 8B siapa? Misalnya si Khalisa Ma'aman turid Khalisa. Misalnya Khalisa duduk sama siapa, maka dia bertanya kepada teman sampingnya, di sampingnya ya, jarik atau tetangga. Misal si Alfa Zarina misal duduknya di kelas barengan sama siapa? Nah, tanya sama teman di sampingnya. Misal di anak kelas 8A siapa? Misalnya ya. Misalnya si Safana Aliani misal duduk dengan siapa misalnya ya, atau Ustazah tidak hafal semua nama Antuna, yang penting begitulah contohnya ya. Aina yadarus, tanya sama teman sampingnya, di mana kamu belajar? Aina yadarus. Kita ganti ya. Aiyah. Aina yadrus. Aina yadrus. Aina tadrus. Aina tadrus. أدرس في المدرسة الثانوية أو أدرس في المدرسة المتوسطة. ماذا نبدل إلى الضمير أنت. أيوة ضمير أنت. أين تدرسين, di mana kamu belajar. ماذا تدرسين, apa yang kamu pelajarin. أدرس اللغة العربية. لماذا تدرس؟ هذا يعني متساويا إلى الجواب أستاذة، وأكتبنا هنا كمثل الجواب أستاذة. تمام ya banat? Sahal jiddan hada. Limada, kenapa kamu mempelajari bahasa Arab? Hal yafhamu lugat, apakah kamu memahami al-lughat al-arabiyah? Apakah kamu rumahnya dekat dengan sekolah? Bagaimana kamu pergi ke sekolah, ke pasar? Ini udah pernah juga ya banat ya. Saya rasa ya sudah, ini kita lewatin. Dan kemudian lanjut ke ketiga. Aina tadrus? Akhbir jaraka liyukhbir al-muallim.
yakni kita mengabarkan kepada tetangga kita atau kepada teman duduk kita, yakni mada aina tadrus, di mana kamu belajar, adrusu fil madrasati tsanawiyah. Mada tadrus, saudara juga sama ya, sama yang tadi kita lewatin juga. Yang penting ini gini, fikam sa'atin tasilu ilal madrasah, di jam keberapa kalau misalnya masuk sekolah nih ya. Misal dari jam 7:15 udah harus sampai nih di sekolah. Jadi anak-anak ustazah sampainya jam berapa dong di sekolah? Misal ada jam 7, ada yang jam 7:05, jam 6 kurang misal ya. Maka antuna tulis fi sa'ati sab'ah, fi sa'ati sabi'ata tamaman fi sabah. Masalan hakada. الرابع كون جملا من الكلمات الآتية كما في المثال. كيف هذا أستاذ؟ أسكن بعيدا عن المدرسة، أذهب إلى المدرسة بالحافلة، أصل إلى المدرسة في 3 ساعات، في 3 ساعات. هذا كيف؟ أسكن بعيدا عن السوق، أذهب إلى السوق. أيوة الظرف زمان، الظرف مكان، هنا السوق ليس المدرسة. أسكن بعيدا عن السوق، أذهب إلى السوق بالحافلة. أيوة بالسيارة، هنا سيارة، بالسيارة. أصل إلى السوق في 4 ساعات، في 4 ساعات. ماذا؟ أسكن بعيدا عن السوق، أذهب إلى السوق بالسيارة، أصل إلى السوق في 4 ساعات. تمام. الثاني أسكن بعيدا عن المدينة، أذهب إلى المدينة بالدراجة، وأصل إلى المدينة في كم؟ في نصف ساعة. أيوة في نصف ساعة. هنا اكتبنا 1/2 ini nisfi, setengah. الثالث البحرين، الطائرة. السادس أسكن بعيدا عن البحرين، أذهب إلى البحرين بالطائرة، أصل إلى البحرين في 6 ساعات. 6 أو سادس، هنا 6 6. الرابع أندونيسيا، ما شاء الله، أندونيسيا بمعنى إندونيسيا. أسكن بعيدا عن أندونيسيا، أذهب إلى أندونيسيا بالسفينة. سفينة هنا بمعنى kapal. الدراجة sepeda، السيارة mobil، الطائرة pesawat. أسكن بعيدا عن إندونيسيا، أذهب إلى إندونيسيا بالسفينة، وأصل إلى إندونيسيا في 7 ساعات. في 7 ساعات، jam 7. Tamam ya banat. Masya Allah. Yujad at-tadribul khamis, akmil al-hiwar. Kita lengkapi hiwar ini. Kita nahtaj as-su'al ya banat. Aywah. Nahtaj as'ilah huna, likai naktub huna as-su'al. Awalan al-jawab, la ana tilmid. ماذا السؤال الذي مناسب إلى الجواب؟ ماذا يا بنات؟ من تستطيع أن تجيب؟ من؟ ما شاء الله. أيوة الجواب، السؤال هنا، هل أنت مدرس؟ لا أنا تلميذ. هذا مناسب جدا جدا يا بنات. Apakah kamu guru? Tidak, saya seorang murid. Cocok ya? Masa iya? Apakah kamu murid? Tidak, saya tidak murid.
apakah kamu murid? Tidak, saya murid. Nggak cocok ya. Misal, hal anta tabib? Apakah kamu seorang dokter? Tidak, saya seorang murid. Bisa aja ya, terserah antum mau nulis apa di sini. Misal, hal anta ماذا muhandis, muhandis. Hal anta muhandis? Muhandis bima'na ماذا? Muhandis arsitek. Muhandis. Hal anta muhandis? La, ana tilmid. Tidak, aku seorang murid. Athani adrusu fil madrasatil mutawassithah. Aina tadrus? Aywah, aina tadrus? Adrusu fil madrasatil mutawassithah. Hadhil munasibah. Adrusul lughatil arabiyyah. Madza tadrus? Apa yang kamu pelajarin? Adrusul lughatil arabiyyah. Arabi', adrusul lughatil arabiyyah li afhama ahadits ar-rasul. Limadza tadrusul lughatil arabiyyah? Kenapa kamu mempelajari bahasa Arab? Adrusul lughatil arabiyyah li afhama ahadits ar-rasul. Saya mempelajari bahasa Arab itu untuk memahami hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khamis, na'am aqra al-arabiyyah jayyidan. Hal taqra al-arabiyyah jayyidan? Na'am aqra al-arabiyyah jayyidan. Masyaallah. Fahim ya banat? Na'am. Baqiya 4 daqiqah. Sudah mau menyampaikan satu kabar penting, bahwasanya kebanyakan dari anak-anak ustadzah banyak yang nilainya merah. Naam, banyak yang nilainya merah. Ustadzah mau menyampaikan bahwasanya hari ini ustadzah mengadakan ini ulangan semester ulang gitu untuk anak-anak ustadzah yang nilainya merah, dan itu disebut dengan remedial ya. Baik, untuk anak ustadzah tidak usah sulit-sulit, ustadzah kasih keringanan kepada antuna, tapi tolong ya, karena ini sudah diberi keluangan waktu dan keringanan, tolong nilainya dimaksimalkan. Agar apa? Agar bisa diperbaikilah semua nilainya di rapot antuna ya, karena tidak mau kan nilainya itu merah. Nah, maka di sini diperbaikin ya. Soalnya sama dengan ulangan tengah semester yang kemarin kita ujiankan di bulan di bulan September ya. Maka di bulan September sampai Oktober kemarin, maka ustadzah buat soalnya tetap ini, dan antuna keringanannya itu apa ustadzah? Keringanannya boleh melihat buku, atau boleh melihat catatan-catatan yang pernah antuna tulis, atau boleh melihat Google. Ustadzah rasa boleh melihat buku saja, jangan Google ya. Dan harus benar semua, karena sudah ustadzah kasih keringanan ya, karena sudah ustadzah kasih keringanan kepada antuna untuk melihat buku. Tolong dikerjakan sebaik mungkin. Tamam. Dan untuk ini ustadzah minta tolong kepada ketua kelas 8B atau kelas 8A. Ustadzah minta tolong kepada antuna, tolong yang remedial nanti ustadzah akan kasih note siapa saja. Ustadzah bacakan saja ya yang remedial ini tolong ya ya. Di kelas 8B itu yang remedial ada banyak juga, ustadzah bacakan namanya. Tolong antuna yang ketua kelas tolong beritahu ke temannya ya. Alia Sahira Saragi, Amira Naila Sabrina, kemudian Arini Salsabila Margolang, Al-Zuhra Audia, kemudian Firawinokan, kemudian Ghafira Naila Aqila, kemudian ada Linsky Halim, kemudian ada Mutiah Amirah, kemudian ada Nada Sofura dan Nadia Salsabila, kemudian ada Nurul Alifah Putri Serin, kemudian ada RR Fatimah Az-Zahra Solihati, lalu ada Sarah Al-Mu'adzah, kemudian ada Laisa Sarah Al-Mu'adzah, Afwan Sarah
maksud ustadzah Syifa Aulia. Ustadzah salah sebut tadi, maksud ustadzah Syifa Aulia, dan yang terakhir ada Tita Azra Aliyah dan Viola Mera Faiza. Yang ustadzah sebutkan namanya, tolong dikerjakan. Nah, ini tolong dikerjakan remedial ini biar apa? Nilai antuna bisa diperbaiki. Maaf ya, Sarah Al-Muazzah tadi ustadzah salah sebut. Kemudian ada ustadzah bacakan lagi untuk anak ustadzah di 8. Tunggu ya, Nak. Untuk anak ustadzah yang 8A ya, ustadzah bacakan ya, biar cepat ya. Ada dengan nama Ailanesha Nararia Kaila Ferda Saragi. Kemudian ada namanya Dwi Aulia Aminarti. Kemudian ada namanya Fadila Khawla Aisyah. Kemudian ada namanya sabar ya Banet. Kemudian ada namanya Fadila Khawla Aisyah. Kemudian ada namanya Humairah Az-Zahra. Kemudian ada namanya Nirwana Ridha Ahmad, Nurul Khalisah. Kemudian Syafina Nurul Fadila. Kemudian ada cuman itu ya untuk yang 8A ya. Tolong ya Nak ya, diperbaiki nilainya, dikerjakan semaksimal mungkin dan boleh lihat buku. Udah itu aja, dikumpulkan sama ustazah paling lama jam 11 malam. Thayyib, ustazah cukupkan sampai di sini dan ustazah minta tolong kepada ketua kelas untuk diatur ya kawan-kawannya yang belum yang remedial ini ya Nak ya. Tolong ustazah ya. Dah sudahi sampai sini. Hatta huna fahimtun. Aku qauli hadza. Nafa'ani Allahu bil Qur'anil Karim wa bi hadis sayyidil anbiya'i wal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.